"Hiya dunya aqallu minal qalil." Dhunnya jârèya aqallu, sakonè', minal qalili, èbhândhing kalabân bhârâng sè sakonè'. "Wa asyiquha adzallu minal dzalil." Orèng sè asyik dâ' ka dhunnya jârèya lebbi èna èbhândhing kalabân bhârâng sè èna, para ajunan sè samè molja. Dhunnya sakejjhâ', para ajunan sè samè molja, ngèrèng ajhâlân dâ' ka sè tadâ' neng ngèdhing kaulâ sareng para ajunan èngghi ka'dinto ghânjhârannèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng hijrah dâ' ka bhârâng sè tadâ' neng ngèdhing kaulâ sareng para ajunan èngghi ka'dinto syafa'atèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya ka hilmin naimi." Dhunnya nèka orèng lakè' padâna mèmpèna orèng sè tèdung. Ta' èkarassa, para ajunan sè samè molja, padâna orèng sè tèdung amèmpè odi'na neng alam dhunnya. Fakam bainad dunya wal akhirah. Saponapa antarana dhunnya, bainad dunya, è antarana dhunnya, wal akhirati, bân è antarana akhèrat? Faqala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Ghamdatu ainin," dhâbuna Rasulullah. Dhunnya nèka sakeddhep mata, orèng lakè'. Dhunnya nèka sakeddhep mata nèka, orèng lakè', dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemmès ta' èkarassa ètemmo dâpa' polè ka Kemmès. Seakan-akan sakeddhep mata, para ajunan sè samè molja. Jhâ' Rasulullah sè adhâbu, "Dhunnya sakejjhâ' mata," dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ ampon para' 70 omor, ta' èkarassa, para ajunan sè samè molja. Sakejjhâ' mata odi' neng alam dhunnya. Namong manabi akhèrat ka'dinto salanggeng-langgengnga saterros-terrossa, para ajunan sè samè molja. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahi masya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya Allah. La haula wa la quwwata illa billah. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullah, amadanallah fid dini wad dunya wal akhirah bi barakatihi wa asrarihi wa anwarihi wa ulumihi wa karamatihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha. Wa man, dhinèng sapa-sapa orèng, kanat sè bâdâ hijratuhu apa hijrana orèng, ngallèna orèng, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saamponna èancam kalabân kafir Quraisy. Kafir Quraisy abhâk-rembhâk neng è Darin Nadwa, tamaso' Abu Jahal sareng sakanca'an, kèr-mèkkèr kadhi ponapa carana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè ta' bisa ajhâk-ngajhâk. è dhâlemmanna nèngghiyaghi ghâma'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'na sèttonganna Muhammad Arya Ayu, penjara bhâi. Molaè ambu Muhammad sè jhâk-ngajhâk ngèmannaghi dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èjâwâb kalabân Iblis, è bâkto ka'dinto Iblis aropa orèng seppo, para ajunan sè samè molja. Jârèya mon Muhammad jârèya èpenjara, èkèdhing kalabân tarètanna Muhammad, èkèdhing kalabân kancana Muhammad, maka tarètan familina Muhammad ta' mungkin narèma sèngghâ dhâddhi pertumpahan dara antarana orèng Mekkah rèya, orèng kafir Quraisy arèya, dhâbuèpon orèng ka'dinto. Akhèrra Abu Jahal ka'dinto adhâbu sopajâ sabbhân-sabbhân pemuda kafir Quraisy padâ negghu' peddhâng kabbhi, padâ nyoco kabbhi dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâ ta' èpangghi sè ka'dimma orèng sè matè'è, sè nyèdhânè dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sarèpon ampon dhâddhi kaputusan, para ajunan sè samè molja. Malaèkat Jibril alaihissalam rabu dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. È nalèkana Jibril adhâbu madhâpa' dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ Kanjeng Nabi ka'dinto hijrah ngallè dâri kottha Mekkah, hijrah dâ' ka kottha Madinah. Parènta dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra Rasulullah bhâk-rembhâk kalabân para sahabat. Pasèra sè abhârengnga dân kaulâ, abhâreng dân kaulâ dâ' ka kottha Madinah dâri kottha Mekkah? Kèng parènta dâri ajunanèpon Allah, para sahabat, sopajâ mangkat kaadâ' dâ' ka kottha Madinah, para ajunan sè samè molja. Amarghâ aponapa? Manabi abhâreng kalabân ajunanèpon Rasulullah, nèka bhâkal dhâddhi pertumpahan dara antarana orèng Quraisy, para ajunan sè samè molja. Sèngghâ para sahabat sè lakar èparènta kalabân ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rèla nèngghâllaghi kotthana, rèla nèngghâllaghi artana, rèla anèngghâllaghi kaluwargana kaangghuy hijrah kèng parènta dâri ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè pèlè kalabân ajunanèpon Rasulullah è bâkto ka'dinto, ngancaè dâ' ka ajunanèpon Rasulullah, tadâ' laèn èngghi ka'dinto Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Subhanallah, pas Rasulullah adhâbu, "Sapa para sahabat sè bângal aghântè katèdunganna sèngko' bân aghântè sapo'na sèngko'?" Kadhi ponapa dhâbuèpon Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, "Dân kaulâ embana sampèyan, embana dân kaulâ Muhammad. Sampèyan sapopo kalabân dân kaulâ Muhammad. Manabi panjhennengngan sè kodhu matè malem mangkèn amarghâ èpatè'è kalabân orèng kafir Quraisy Muhammad. Panjhennengngan utusanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahyu ghi' ta' samporna toronèpon, bhâreng haram sareng bhâreng halal jhughân ghi' ta' samporna Muhammad. Bhâreng sè èwâjibhâghi jhughân ghi' ta' samporna Muhammad. Pasèra sè dhâddhiyâ ghântèna panjhennengngan Muhammad? Manabi dân kaulâ matè malem mangkèn, Ali, seorang Ali Muhammad, bânnya' ghântèna Ali Muhammad." Ka'dinto dhâbuèpon Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâ Rasulullah èghântè kalabân Sayyidina Ali, Rasulullah sareng Abu Bakar Siddiq ka'dinto hijrah, para ajunan sè sami molja, kaduwâ'ân kalabân Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Namong è lowaranèpon dhâlemèpon Rasulullah, pemuda-pemuda kafir Quraisy ampon siap kaangghuy nyoco dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalabân peddhângèpon, para ajunan sè sami molja. Akhèrra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maos wa ja'alna, ya sendiri ada ka'dinto, pas maos wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsyainahum fahum la yubsirun. Engko' dhâbuna Allah Ta'ala, adhâddhighân sèngko', ja'alna, adhâddhighân sèngko', min baini aidihim, dâri adâ'na kafir Quraisy, min baini aidihim wa min khalfihim, dâri budina jhughân engko' adhâddhiyaken saddan dâ' katop-totop. Fa aghsyaynahum, maka anongkebbhi sèngko', anyapo'en sèngko' nèka sapo' sè ta' ètengalè para ajunan sè molja. Sampè' ka budi ayat, akhèrra orèng ka'dinto ngèddhâ sadhâjâ kalabân rahmat bân partolongan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salamet Rasulullah ampon dâri ancamanna kafir Quraisy, amarghâ ngèddhâ. Sampè' Rasulullah ngala' abu sabbhân-sabbhân cèthagghâ kafir Quraisy, èberri'na abu sareng ajunan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha, namong sadhâjâna orèng sè hijrah ka'dinto ta' padâ, bâdâ sè lakar ngèrèng hijrana ka ajunan èpon Allah Ta'ala, jhughân hijrah dâ' ka ajunan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan pangajiân sè adâ' mon nyaddhâ orèng jârèya hijrana dâ' ka Allah Ta'ala bân hijrana dâ' ka ajunan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa hijratuhu ilallahi wa rasulihi. Maka hijrana orèng jârèya molè dâ' ka Allah. Hijrana orèng jârèya molè dâ' ka ajunan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coma wa man kanat hijratuhu ilad dunya. Sapa-sapa orèng kanat sè bâdâ hijratuhu, apa hijrana orèng jârèya, ilad dunya, dâ' ka dhunnya. Dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yusibuha, maka angnèngè orèng jârèya dâ' ka dhunnya. Mon bâdâ sahabat sè hijrana dâri kottha Mekkah dâ' ka kottha Madinah kèng karana dhunnya, nyarè korma polana korma Mekkah nè'-kènè', korma Madinah jâ-rajâ, tojjhuwânna tadâ' laèn kaangghuy kapuwasanna napsona. Sasennengngan kalabân dhunnya, jârèya coma ollè dhunnya, dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, manabi hijrah, ngèrèng sopajâ hijrah dâ' ka ajunan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hijrah dâ' ka ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ajhâlân dâ' ka akhèrat, hijrana dhân kaulâ sareng para ajunan, para ajunan sè samè molja. Sampè' ka rasoghân-rasoghânna, sènga' mungkin nèka li-bâli. Sènga' jhâ' kèng terro ghântengnga ampon, kèng parènta dâri ajunan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dhâlemmanna notobi aurat èpon dhân kaulâ sareng para ajunan. "Fa idza labasta tsiyabaka fanwi biha min imtitsali awamirillah fi satri auratika," dhâbuna Imam Ghazali. Sènga' sampèyan mon ngangghuy sampèyan kèng noro' parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlemmanna notobi aurat sè lakar èlarang èbukka' kalabân syara'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka angghuyyâ panjhennengngan ka'dinto hijrah dâ' ka ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angghuyyâ panjhennengngan hijrah dâ' ka ajunan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu dhunnya, ya Allah, èngghi manabi terro ghâghâ, terro ghântengnga sè ngangghuy nèka hijrana dâ' ka dhunnya sakejjhâ'. Hiya dunya aqallu minal qalil. Dhunnya jârèya aqallu, sakonè' minal qalili èbhândhing kalabân bhârâng sè sakonè'. Wa asyiquha adzallu minal dzalil. Orèng sè asyik dâ' ka dhunnya jârèya lebbi èna èbhândhing kalabân bhârâng sè èna, para ajunan sè samè molja. Dhunnya sakejjhâ', para ajunan sè samè molja, ngèrèng ajhâlân dâ' ka sè tadâ' neng è dhân kaulâ sareng para ajunan èngghi ka'dinto ghânjhârân èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng hijrah dâ' ka bhârâng sè tadâ' neng è dhân kaulâ sareng para ajunan èngghi ka'dinto syafa'at èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' ajhâlân ka bhârâng sè bâdâ, angghuy kalambhina ghântheng dhibi' ampon ta' mabi. Ta' mabi terro ghântengnga. Èngghi. Wuh, ka sandal-sandal la hijrah. Èngghi. Ka sandal-sandal la ghibâ hijrah ka ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Polana Rasulullah è nalèkana Isra Mi'raj kaangghuy tor-mator ka ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka èpanompa' buraq. Sedheng dhân kaulâ sareng para ajunan ta' bisa ongghâ, ta' bisa Isra dâ' ka kennengngan pasaladdhân manabi ta' ngèbâ sandal. Lha sandal la nèka hijrah dâ' ka ajunan èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sandal la nèka hijrah dâ' ka ajunan èpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' hijrah èngghi. Jhâ' sampè' hijrah dâ' ka kasennengngan dhunnya. Senneng dhibi' ampon dhunnya, Pa'. Jhâ' sampè' tatèpo dâ' ka kasennengngan dhunnya, para ajunan sè samè molja. Jhâu, èngghi, ngala' kaontongan è dhâlemmanna bulân Ramadan ngèrèng sopajâ hijrah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakosonganna tambâi roko'na, jhâ' ngangghuy ngala' cokop kasonnadhânèpon. Èngghi, fa asa yakuna mautuka, mautuka baghtatan. Pola-pola bâdâ ponapa patèna dhân kaulâ sareng panjhennengngan nèka baghtatan, tekka ngerjhât. Polana bânnya' orèng sè bârâs ta' kalabân sakè' dâpa' dâ' ka pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi hijrana dhân kaulâ ka ajunanèpon Rasulullah, hijrana dhân kaulâ sareng para ajunan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, matèna matè hijrah ka ajunanèpon Allah, matèna matè hijrah dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Puman èman, subhanallah. Sampè' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah èrabui kalabân sèttong orèng lakè' sè potè angghuyâ, sè bhâghus rambutèpon, saèngghâ orèng lakè' ka'dinto ponapa alok salam dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Samponna dâpa' dâ' ka ajunanèpon Rasulullah, sa'alahu anid dunya. Marèksanè orèng lakè' ka'dinto dâ' jhâng Nabi anid dunya, dâri dhunnya. Faqala, maka adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya ka hilmin naimi." Dhunnya nèka orèng lakè' padâna mimpèna orèng sè tèdung. Ta' èkarassa para ajunan sè samè molja, padâna orèng sè tèdung amimpè odi'na neng è alam dhunnya. Orèng sè andi' dhunnya harus sadar, nèka bhâkal èhèsab sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi panjhennengngan otabâ andi' sepeda motor, sepeda motorra ollè dimma, bân è padâ'emma sepeda motorra? Kalambhina, kalambhina ètanya'aghi sareng ajunanèpon Allah Ta'ala, dâri dimma kalambhina bâ'na, bân è padâ'emma kalambhina bâ'na? Nèka para ajunan sè samè molja. Manabi andi' sepeda motor duwâ', èngghi sè dhâduwâ' ka'dinto èhèsab sareng ajunanèpon Allah. Manabi sèttong sepeda motor hèsabbhânna ompamana sampè' saarè, saarè alam akhèrat, padâna 1000 taon, insyaallah, neng è alam dhunnya. Kan 2 arè 2000 taon parèksa'anna para ajunan sè samè molja. "Wa ahluha mujazuna wa mu'aqabuna." Orèng sè ngandi' dhunnya jârèya bhâkal èbâles sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon teppa' hijrana, dâri dimmana teppa' bân è padâ'emmana teppa', maka èngghi nambin pangkat neng è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, akadhiyâ Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Yusuf alaihissalam teppa' dâri dimmana dhunnyana Nabi Yusuf, pangkaddhâ Nabi Yusuf, jhughân pangkaddhâ Nabi Sulaiman, bân è padâ'emma kakaja'anna Nabi Sulaiman ka'dinto teppa', pagghun èhèsab sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan jara'na Nabi Sulaiman kalabân Nabi Musa, insyaallah manabi ta' takhilaf, nèka 50.000 taon para ajunan sè samè molja. Nabi Sulaiman ghi' bâdâ hèsabbhân. Sedheng Nabi Musa nèka ampon bâdâ neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha kadhi ponapa manabi akhèrat, Rasulullah? Dhâbuna orèng laèn ghellâ', "Fa fariqun fil jannah, wa fariqun fis sa'ir." "Fa fariqun fil jannah," maka sapantan nèka bâdâ è dhâlemmana sowarghâ. "Wa fariqun fis sa'ir," maka sapantan nèka bâdâ neng è narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palar mandhâr sè ghulâ hijra'a dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân ajunan palar mandhâr hijra'a dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sèngghâ èbukka'è labângnga sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètotop narakaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, para ajunan sè samè molja. Ajhâlân èngghi, ajhâlân dâ' ka nè'mat akhèrat. Jhâ' ajhâlân dâ' ka nè'mat dhunnya, para ajunan sè samè molja. Nyaman-nyaman dhibi'. È nalèkana adhâ'âr, ngèrèng, ngèrèng, niyat. kèng terro arassa'ana nè'matta Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ è dhâlemmana dhâ'ârân. Kèng terro madâtengnga kakowadhân. Lha, samponna kakowadhân è ka'dimma, èkabâdâ'â kakowadhânna dhân kaulâ sareng para ajunan lèbât dhâ'ârân. Ngèrèng hijrah, lèbât dhâ'ârân hijrah ka ajunanèpon Allah. Sè adhâ'âr mola andi' kakowadhân dhân kaulâ sareng para ajunan. Bilâ kowadhân kaulâ asojudha ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, para ajunan sè samè molja. Lha, dhâ'ârânna nèka hijrah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus hijrah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, para ajunan sè samè molja. Duh, jhâ' nèng alam dhunnya. Ka thalibil qafilah, èngghi padâna orèng sè nyarè dâ' ka pantan. Subhanallah, manabi kanca èlang areng bhâreng èsarè kanca. Manabi akhèrat èlang kaèlangan. Subhanallah, ta' posang lekadhân para ajunan sè samè molja. Sadar, lèbât dhâ'ârân ngèrèng ngèbâ ka akhèrat, lèbât pakèyan ngèbâ hijrah ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' kamalèngan para ajunan sè samè molja. Bânnya' orèng kamalèngan, tamaso' dhân kaulâ kadhâng. Kamalèngan, ngadhâ'âr ècapo' napa? Ècapo' pokangnga ajâm nongko' nèng è patè, ta' maca bismillahirrahmanirrahim lekadhân dâpa' patèrè' la, yu. Kamalèngan nèka lho. Sampè' orèng lakè' ka'dinto adhâbu. Adhâbu orèng lakè', "Fakam al-qararu fiha." Maka, fakamil qarar, dhinèng bârâmpa tettep è dhâlemmanna dhunnya. Rasulullah adhâbu, "Kal mutakhallafi anil qafilah." Akadhi orèng sè èpacècèr otabâ mutakhallif ka'dinto orèng sè nyècèr dhâri qafilah, dhâri pantan. Odi' nèng alam dhunnya nèka Muhammad padâna orèng sè cècèr dhâri qafilah, dhâri pantan Muhammad. Padâ ngantos kendaraan sè mangkat kaadâ' ampon mangkat. Mungkin bânnya' sè mangkat mangkèn ampon nompa' kendaraan ka alam barzah. Dhân kaulâ sareng para ajunan namong ngantos kendaraan kaangghuy mangkat dâ' ka alam barzah. Nèka dhunnya soso akhèrat para ajunan sè samè molja. Duh. Fakam bainad dunya wal akhirah. Saponapa antarana dhunnya, bainad dunya, è antarana dhunnya, wal akhirati, bân è antarana akhèrat? Faqala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Ghamdatu ainin," dhâbuna Rasulullah. Dhunnya nèka sakeddhep mata, orèng lakè'. Dhunnya nèka sakeddhep mata nèka orèng lakè', dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemmès ta' èkarassa, mon dâpa' polè ka kemmès. Seakan-akan sakeddhep mata para ajunan sè samè molja. Jhâ' Rasulullah sè adhâbu. Dhunnya sakejjhâ' mata, dhâbuèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhân kaulâ ampon para' 70 omor, ta' èkarassa para ajunan sè samè molja. Sakejjhâ' mata odi' nèng alam dhunnya. Namong manabi akhèrat ka'dinto salanggheng-langgengnga saterros-terrossa para ajunan sè samè molja. Nèka sè èmaksod, "Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha." Sapa-sapa orèng sè hijrana dâ' ka dhunnya, maka yusibuha, angennengngè sapa orèng lakè' jârèya dâ' ka dhunnya, iyâ sadhunnya'an, ghun. Ollè ghântheng, ghun. Ollè nyaman sè adhâ'âr. Coma kamalèngan nèka mon ta' hijrah ka Allah Ta'ala, otabâ hijrah ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghâbây kendaraan ngèrèng para ajunan sè samè molja. Èngghi dhunnya ka'dinto atta ghâbây kendaraan dâ' ka hijrah ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, hijrah dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Awimra'atin yankihuha, otabâ karana hijrah karana orèng binè', yankihuha, sè ngabinah sapa orèng jârèya dâ' orèng binè'. Bâdâ sala sèttong sahabat ka'dinto hijrana èstona dhâkèng dhâ-noro'. Hijrah dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ongghuna tojjhuna kèng terro atemmowa kalabân pacarra nèng è Madinah. Bâdâ sè kadhi ka'dinto para ajunan sè samè molja. Iyâ ollè rèng binè' hijrana jârèya. Jhâ' sènga' karana Allah, karana Rasulullah, dhunnyana èkennèng, orèng binè'na èkennèng, akhèratta jhughân èkennèng para ajunan sè samè molja. Contoèpon èbâli'in polè ka'dinto, panjhennengngan arasoghân sè ghântheng, Kèng niyat notobhâna aurat, ghântengnga èkennèng kan kadhi ka'dinto, akhèraddhâ jhughân èkennèng para ajunan sè samè molja. Dhâddhi, sopajâ hijrah dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân hijrah dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Fa hijratuhu, maka dhinèng hijrana orèng, ila ma hajara ilaihi, arèya dâ' ka bhârâng hajara sè hijrah orèng jârèya ilaihi dâ' ka bhârâng. Alhamdulillah, dhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto hijrah dâri bhârâng bhâtal entar dâ' ka bhârâng hak mangkèn. Hijrana dhân kaulâ sareng para ajunan ngèrèng hijrah dâri bhârâng haram entar dâ' ka bhârâng halal. Hijrah dâri ma'siyat entar dâ' ka ta'at. Hijrah dâri bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè hijrah dâ' ka ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hijrah dâri narakaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè entar hijrah dâ' ka sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' nèka Al-Qur'an adhâbuwâghi, "Wa may yakhruj min baitihi muhajiran ilallah wa rasulihi tsumma yudrikhul mautu waqa'a ajruhu 'alallah." Wa man, dhinèng sapa-sapa orèng, yakhruj, sè kalowar orèng jârèya, min baitihi, dâri bengkona orèng jârèya, kalowarra muhajiran ilallahi wa rasulihi, kèng karana hijrah dâ' ka ajunanna Allah, hijrah dâ' ka utusanèpon Allah. Tsumma yudrikhul mautu, maka anemmo dâ' ka orèng jârèya apa matè. Ta' dâpa' lekadhân dâ' ka sè èhijrain, entara ka masjid, dâpa' ghântengnga jhâlân matè. Tsumma yudrikhul mautu, maka atemmo dâ' ka orèng jârèya al-mautu apa patè. Ampon mangkadhâ ka tana soccè nyabâ' para ajunan sè samè molja, èngghi atawafè nèng Baitullah, ta' mangkat lekadhân pas matè. Nèka nyamana tsumma yudrikhul mautu. Kadhi ponapa dhâbuèpon Allah, "Waqa'a ajruhu 'alallah." Maka tèbâ apa ghânjhârânna orèng jârèya 'alallahi, è attassanna Allah Subhanahu wa Ta'ala, uto ghânjhârânèpon para ajunan sè samè molja. Bâdâ orèng nèka mungkin onèng-onèng adhungèng dhân kaulâ, bâdâ orèng matè orèng bânnya'na 99 nèng è Bani Isra'il. Entar ka sèttong kèyaè, ka olama, dhân kaulâ bhâi sapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi. Kaulâ rajâ dhusa, kaulâ tobhâdhâ ka Allah. Napa dhusana sampèyan? Kaulâ matè'è orèng ampon 99. Ondur sampèyan, jhâ' nèng kanto sampèyan, sampèyan laknaddhâ Allah. Èkala' kadhingnga ècoco'aghi sakalè para ajunan sè samè molja. Ghenna' 100 orèng. Entar ka olama sèttonganna polè. Nèka pas nyabis, dhân kaulâ bhâi sapora èngghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ rajâ dhusa mangkèn atobhâdhâ kaulâ dâ' ka Allah. Napa dhusana sampèyan? Kaulâ matè'è orèng 99, sèttong kèyaè patè'è bân kaulâ dhâddhi ghenna' 100. Pasèra èngghi sè bisa lang-ngalangè pangaporana Allah Ta'ala kalabân orèng sè rajâ dhusa ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ondur sampèyan, jhâ' nèng dhâlemma sampèyan, dhâlemma sampèyan ka tempaddhâ ma'siyat, tapè hijrah sampèyan dâ' ka masjid è ka'dissa' kennengnganna orèng soleh ka'dissa'. Bukka' sampèyan pakèyanna angghuy ma'siyat ghânèka, tapè sampèyan angghuy takwa ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra orèng nèka nangès ajhâlân para ajunan sè samè molja, entara dâ' ka tempaddhâ orèng sè èkennengngè orèng soleh nèng è masjid. Dâpa' ghântengnga jhâlân, dâpa' ka pastèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra malaèkat rahmat sareng malaèkat azab nèka apadhu. Ca'na sè malaèkat rahmat nèka ampon entara dâ' ka atobhât ka Allah Ta'ala, ca'na sè malaèkat azab sè andi' sèksa, ghi' ta' dâpa' nèka. Nèka dhi'na kaulâ kèbâ' kasèksa nèka bân kaulâ nèka. Ampon. Nèka ampon mangkat kaangghuy atobhât dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhèrra Allah Ta'ala ngutus malaèkat sopajâ ngokomè è ka'dinto aropa rèng lakè', èpakon okor para ajunan sè samè molja. Onèng-onèng è nalèkana èokor nèka padâ teppa' nga'-tengnga'an. Coma ontongnga orèng nèka è nalèkana errohna kalowar aghâlâup dâ' ka rahmatèpon Allah. Dârâna aghâlâup, ghâlâubbhâ ka'dissa' dhâddhi maso'na ka narakana, ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka hijrah dâ' ka ajunanèpon Allah, sekaligus hijrah dâ' ka ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekaligus hijrah dâ' ka pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala, hijrah dâ' ka rahmatèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin panèka pangajiân sè bisa èpadâpa', para nonton ngibâ kamanfaatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum ya Dzal Jalali wal Ikram. Ihyina ala sunnati wal jama'ati, wa amitna ala dinil Islam, wa amitna alal iman, wa amitna ala qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ij'alna minal ladzina yuqimuna shalah wa yu'tuna zakah wa yasumuna Ramadan wa yahujjunal bait wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Bi rahmatika wa judi judika wa karami karamika wa fadli fadlika wa ihsani ihsanika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya dzal jalali wal ikram. Taqabbal minna bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.